Nshuti bene data ndabaramukije mw'izina rya Yesu. Muragahezagirwa n'Imana mwebwe muje kuri runo rubuga. Nari ndabakumbuye kugira ngo tuganire muri ca kiganiro cacu hano kuri uru rubuga Shingira Intahe Imana Nzima. Ca kiganiro cacu c'ikibiraho niki? Karibu rero murisanze. Uno munsi mfise ikiganiro kiryoshe ariko gishobora no kubahungabanya kikabaca umutima. Ego ariko intumwa Pawulo yaratubwiye ngo nshobozwa vyose n'uwumva inkomezi. Nawe kumbure mu buzima bwawe bwa gikristo hariho ibibazo uti mbega ibi koko nzobishobozwa n'iki? Ariko nawe wumve ko ushobozwa vyose n'uguha inkomezi. Reka rero tuje kw'ijambo. Umutwe w'iki cigisho witwa ngo ntihakagire ikigutesha inzira. Ntihakagire ikigutesha inzira. Ni ukuvuga iki? Twese turi mu rugendo, twarabivuze, tumaze kubivuga kenshi, kandi nta n'umwe abiyobewe ko turi mu rugendo. Dufise rero iyo turiko turaja, biva aho turiko tuva hamwe, kuko turi muri iyi si, ariko turiko tuja mu bundi bugingo, mu bundi buzima, kandi ubwo buzima nabwo twarumvise ko bushobora kuvyara inzira zibiri. Ushobora kuja iyo ugiye, canke ugasanga wagiye iyo utagomba kuja. Ushobora kuja iyo ugomba, canke ugasanga wagiye iyo utashaka kuja. Wewe rero uno munsi ivyo tuganira ni ukugira ngo ugire nawe ihitamwo ryiza. Mu gihe Imana yarema abantu, iremye Adamu na Eva, yarababwiye amajambo akomeye ati ibindi biti vyose murabirekuriwe, ariko iki ntimuze mukoreko. Turaza kubisoma mu kanya. Reka duhere kw'ijambo riri mu Bagalatiya. Pawulo yavuze. Pawulo turamukunda, yabaye intumwa ikomeye, yatwigishije vyinshi. Uno munsi turaza kuvuga amajambo yavuze. Hariho ijambo tuza guhagararako rijanye cane n'uwu mutwe, ntihakagire ikigutesha inzira. Ntihakagire ikigutesha inzira. Inzira twahisemwo ni inzira ija mw'ijuru. Inzira ija mw'ijuru tuyijamwo tuyijanywemwo dukurikiye uwavuze ko ari inzira n'ukuri n'ubugingo. Nta rindi zina ryatanzwe mw'isi no mw'ijuru abantu bashobora gukirizwamwo atari iryo zina nyene, iryo rya Yesu Kristo umunyenazareti. Nibaza ko ivyo benshi barabisobanukiwe. Ego. Nababwiye nti reka dutangurire kw'ijambo riri mu Bagalatiya. Pawulo yavuga ati ariko jeho sinkirata ikindi atari umusaraba w'umwami Yesu Kristo, watumye isi imbera kibambwe, nanje isi nkayibera kibambwe. Ibi biri mu Bagalatiya 6:14. Ni ukuvuga iki? Hariho ivy'isi, ibintu vy'isi sinkivyitayeho, kuko nzi yuko hariho ikindi kibisumba. Ego, sinkibishira imbere.
reka tuje kw'ijambo rero. Ijambo dusangira uno munsi riri mu gitabo c'abami. Igitabo c'abami ca mbere. Igice ni ca 13. Igice ni ca 13, ku bisanzwe twari kuhasoma hose, ariko vyotubera birebire. Inkuru ivuga umuvugishwa w'Imana n'umwami Yerobowamu. Umuvugishwa w'Imana yaje ava kure, Imana yamutumye, vyari ivy'ukuri, iramuvugisha, hanyuma umwami yumvise ivyo avugishijwe, sinzi icamufashe, atambika akaboko aho atari kugashira. Ukuboko kwiwe guca kuruma kuba nk'urukwi, hanyuma vyanka ko anagukuraho yari yagushize. Asavye umukozi w'Imana, umukozi w'Imana arabimukurako asubira uko yari ari. Maze umwami Yerobowamu, reka tuze dusome ibice bice. Ubwa mbere uwo muvugishwa w'Imana yavuze n'ijwi rirenga, avugishijwe n'ijambo ry'Uhoraho, abarira ico gicaniro ati: ewe gicaniro, ewe gicaniro, uku niko Uhoraho agize ngo mu nzu ya Dawidi hazovuka umwana yitwa Yosiya, ngo kandi abaherezi bo mu bitabo vyo ku mpinga z'imisozi bahora basozere imibavu kuri wewe. Nguyo azobatanga kabimazi kuri wewe nyene, ngo kandi kuri wewe niho bazoturira amagufa y'abantu. Ivyo nivyo yavugishijwe. Maze umwami Yerobowamu yumvise ijambo uwo muntu w'Imana yasemereye, avugira kuri ico gicaniro c'i Beteli, amutunga ukuboko ahagaze ku gicaniro, aravuga ati: nimumufate. Uwo mwanya ukuboko yari amutunze guca kuranyunyuka, bituma adashobora no kukwigarukanako. Maze umwami abarira uwo muntu w'Imana ati: ngingo Uhoraho Imana yawe mpangaze, unsabire ukuboko kwanje gukire. Nuko uwo mukozi w'Imana, uwo muntu w'Imana yinginga Uhoraho, ukuboko k'umwami kurakira, gusubira kumera uko kwahora. Maze umwami abarira uwo muntu w'Imana ati: ngwino tujane iwanje, ndakuzimane nteko ndagutasure. Umuntu w'Imana, umwami ubundi umwami yari yanse kwemera ivyo ahanuye, aca avuga ati: nimumufate. Amusonga akaboko, mwavyumvise, ariko ukuboko kuca kuranyunyuka, kwanka no kumusubirako. None haca arasaba uwo mukozi w'Imana ngo amusabire inginga Imana imukize, ica iramukiza. Inkuru rero nuko yaciye amubwira ati, yarabonye ko ari umugabo, ati: ni ngo nze kukuzimana, nyene kwibombora, muravyumva. Ariko umukozi w'Imana aramubwira, yishura umwami ati: naho wompa igihimba co mu ngoro yawe, naho twojana iwawe, kandi sinshobora kugira ico ndirino, canke ngo ndahanywere n'amazi, kuko ariko ijambo ry'Uhoraho yanyihanikirije, ngo sinze ngire ico ndya canke ngonywe n'amazi,
kandi ngo sinze nsubire mu nzira nazananye. Nuko aragenda ajana iyindi nzira, ntiyasubira mu nzira yazananye, aza i Betelehemu. Haleluya! Umukozi w'Imana yaraje afise intumbero nziza, arakora igikorwa c'Imana nk'uko bibereye. Umwami agomba kumuvangira, Imana iramuhana. Umwami amuhamagarira rero kumuzimana, kumbure hari naho yari abikuye ku mutima mwiza, ata ntumbero yari afise mbi, ariko Imana yari yabimubwiye, yabimubujije. Nawe aca arahakanira umwami ati, nawe wogira gute? Nawe wombwira ngo umpa igice c'ubwami bwawe, sinza, kuko Uhoraho yabimbujije, ntaco nza kunywa, kandi no mu gusubira inyuma, subira, nza kujana iyindi nzira sinshobora naciye. Nguyo asubiye inyuma, afashe iyindi nzira. Inkuru rero nashaka ko tuganira kandi nashaka ko dusoma, aha kwabaye kugira ngo ndabashire mutahure neza ivyo ari vyo turiko turavuga. Mwibuke neza ko umutwe w'iki cigisho uvuga ngo ntihakagire ikigutesha inzira. Ingene uwo muntu w'Imana yazize kutayumvira. Kandi Beteli hari umutama yavugishwa n'Imana. Abahungu biwe baraza bamwiganira ivyo uwo muntu w'Imana yakoreye i Beteli vyose uwo munsi, n'amajambo yabariye umwami, nayo bayiganira se. Se arababaza ati, aciye hehe? Aciye muyihe nzira? Kandi uwo muntu w'Imana yavuye i Buyuda. Abo bahungu bari babonye inzira aciyemwo iyo ariyo. Nuko abarira abahungu biwe ati, munshirire amatandiko ku ndogoba. Bayamushiriyeko arayurira, akurikira uwo muntu w'Imana, asanga yicaye munsi y'igiti c'umuweroni. Aramubaza ati, mbega ni wewe muntu w'Imana waje uva i Buyuda? Nawe ati, ego ni jewe, egome ni jewe. Aramubwira ati, ngwino dusubirane imuhira ufungure. Aramwishura ati, sinemererwa gusubirana inyuma nawe, canke ngo tujane iwawe, canke ngo ngire ico nsangira nawe aha hantu ari ico kurya canke ico kunywa, kuko nabariwe n'ijambo ry'Uhoraho ngo sinze ngira ico ndya canke ngo nywe n'amazi, kandi ngo sinze nsubire mu nzira nazananye. Nawe aramwishura ati, nanje nduvugishwa n'Imana nkawe. Kandi umumarayika yambariye avugishijwe n'ijambo ry'Uhoraho ati, genda umugarure umujani wawe, umuhe ico arya n'ico anywa. Ariko yaramubesha, nuko basubirana inyuma. Bashitse iwe avuye i Buyuda, ati, uku niko Uhoraho agize ngo, ko wanse kumvira ijambo ryiwe, ntiwitondera icagezwe ciwe Uhoraho Imana yawe. Ntiwitondere icagezwe ciwe Uhoraho Imana yawe. Reka asubiremo. Abarira uwo muntu w'Imana yavuye i Buyuda ati, uku niko Uhoraho agize ngo, ko wanse kumvira ijambo ryiwe, ntiwitondere icagezwe ciwe Uhoraho Imana yawe, ariko ukagaruka
ukarya ivyo kurya ukanywera n'amazi ahantu yakubujije ngo ntuzugire ico urya canke ico unywa, ngo nuko rero umuvyimba wawe ntuzoruha ushika mu mva ya ba sokuruza. Hanyuma amaze kurya no kunywa, wa muvugishwa yamugaruye amushirira amatandiko ku ndogoba, nuko aragenda. Araheza ahura n'intambwe iramwica, umuvyimba wiwe urambarara mu nzira, indogoba iwuhagarara iruhande, intambwe nayo yihagarara iruhande y'uwo muvyimba nyene. Maze abantu bahaciye babona uwo muvyimba urambaraye mu nzira, intambwe iwuhagaze iruhande, baragenda babivuga ngo mu gisagara, bagenda babivuga mu gisagara aho uwo muvugishwa w'umutama yaba. Maze uwo muvugishwa yamugaruye mu nzira, avyumvise aravuga ati ni wa muntu w'Imana atumvira ijambo ry'Uhoraho, nico gitumye Uhoraho amuterera intambwe ikamutabagura ikamwica, nk'uko ijambo ryiwe ryamubariye. Haleluya. Nakubwiye nti ntihakagire ikigutesha inzira. Twumvise umukozi w'Imana, yari umukozi w'Imana vy'ukuri, mu gifaransa bavuga atitre. Yari afise ikarata, nibaza ko yari afise nk'ikarata. Muri kino gihe baraduhaye amakarata, abakozi b'Imana, kugaragaza yuko uri umukozi w'Imana wo ku rweguru, ushitse mu nzira canke uhuye n'abagenzi bawe, urashobora kubereka igihe bagize amakenga kuri wewe. Ino iyo ugiye nko mu gasho ukavuga uti je kurondera umuntu, ukabereka iyo karata, baramuguha. Ugiye kuraba umurwayi ntibane kukubaza ngo ni bimwe, ngo ni inshuti yawe canke niki, uberetse iyo karata birakora. Tuvuge hano mu gihugu co mu Budagi mbamwo. Rero umukozi w'Imana yari yabwiwe n'Imana, haza uwundi muntu aramubwira ati rega dukora bimwe, twese dukora bimwe, na jewe ndi umuvugishwa w'Imana, none ikibazo kiri ingo. Wa muntu arahurumba, ntacibutse ya mana, aravye uwo banganya, novuga banganya basangiye umuhamagaro, aramukurikiye, ariko ijambo we yumvise, ijambo Imana yamubwiye aba ararirenzeko, kandi Imana iraheza ikora iryo yavuze. Imana rero ntibesha. Hariho abantu benshi bakunda kuvuga ngo ivyo vyo kuvuga ngo umuriro ngo udahera, ngo umuriro waka mazuku, ego abantu bazosha, abantu bazobona amagorwa, ngo nta bizobaho. Imana ntibesha. Uyu muntu yaravyiboneyeko. Ego aha muri iki gihe vyangoye no gutahura, none uwo mukozi w'Imana ninde yamutumye? Satani canke ni Imana nyene yamutumye kugira ngo irabe umukozi wiwe ingene ahagaze neza? Ivyo arivyo vyose, ikosa ntiriri ku wamugarukanye, ahari ikosa riri ku wutahagaze kw'ijambo ry'Imana. Egome, wewe tuvuge uri umukozi w'Imana canke uri uwizera, uhuye n'umugabo w'igihumbu, arakubwiye ko uri igitangaza, ko naho yakagenda atari bwakunde umuntu nkawe, uremeye uruguyemwo. Ashobora no kukubwira ati rega naje ndi umukozi w'Imana,
ko twaravyumvise ngo hariho ababikora umuntu akarugwamo. Ivyo bishobora gushikira abantu baba abagabo canke abagore. Satani ikabubira ikabahenda, ikabakura muri vya bindi bahora bagenderamwo vy'ubwizigirwa, ikabashira mu vyaha kugira ngo ibakure mu masezerano, ibakure mu nzira. Namye niyumvira, sinzi ko nabo bakicigisha, hariho ivyo bita ivyese, ndacibuka mu gifaransa, maître corbeau. Le corbeau il le renard. Maître corbeau sur un arbre perché. Ngo igikona cari gifise iforomaje mu kanwa gihagaze ku giti kirekire. Imbwebwe iraza irakiraba igomba iyo foromaje, irayibwira ati yoo uri igikona ciza uraberewe, yoo ati eka. Imbwebwe irataka igikona, igikona kiraryoherwa kiti ngira noririmba vyoba bikomeye kurusha. Icasamye ya foromaje irakoroka, ya mbwebwe iti nta kindi twapfana, ica irigira. Aha tugenda simvuze ngo turi ibikona, ariko hari imbwebwe zigendana natwe, zamaze kubona ico dufise, zigomba kudutsitaza. Ego ejo bundi si kera hari umuntu yampamagaye arambwira ati je mfise ikibazo, nari mfise akantu komfasha, none hari uwanyinginze ngo ndakamutize aba arakifashisha muri ubu buryo n'ubu. Numva burya ijambo ry'Imana riravuga, numva umuntu yobaza Imana, kandi Imana irashobora kuvugira mu bantu canke mu bintu canke akakwibwirira wenyene. Uyo muntu iyo aza gukora iyo ntambwe yarabaye neza neza nk'ico gikona. Ego mwebwe neza ata turi kumwe hano, benshi nabonye ari abakiri bato, ni abahungu beza, ni abakobwa beza beza cane. Satani ubu ndababazwa nuko numva ngo mwebwe ntimukimenya, nta bitito babaciriye. Twebwe kera tugiye kwa ba nyogokuru baragira ibitito bakatubwira ngo hariho igikoko caba gihushije umuntu kumurya, kigaca kivuga kiti nzoza ndi inka nziza nkurye, nzoza n'inkumi nziza nkurye. Satani ishobora gucaho hose, ishobora kuza n'igipapuro ciza nkakurya, ishobora kuza ndi umuntu asa n'uwufise amafaranga nkakurya, nkaguta, nkagukura muri ivyo warimwo, wariko uragenderamwo, wari wizeye. Umusore umwe niwe yigeze kuntera inkuru ati nasengera ahantu ariko warahayoboye akama yari uwibana kandi umufasoni, akaba yambwiye nko mw'ijoro rikuze ati yamara woza hano tukaba turiganirira. Tukaba turiganira. Hari benshi rero bagwa muri iyo mitego, baturiya mwumva si umukozi w'Imana, uriya mwumva ari umuvugishwa nta ngorane, uriya. Ariko naho yoba ari umufiyanse wawe, rero namwe ndabibona bamwe bamwe bakavuga bati ngo mperekeze kwa fiyanse sha,
kandi n'ivy'ukuri n'ahandi ibintu birononekara. Twibuke cane yuko ingero y'icaha hari urupfu. Ingero y'icaha ni urupfu. Nta yindi mpembo icaha gishobora kutuzanira atari urupfu. Reka tuhasivayo 20:14. 20:14 itubwira ngo ntugasambane. Ego, ntugasambane. Ubu rero ubusambanyi bwaragwiriye. Bwagwiriye mu buryo bwinshi. Interineti yarabuzanye, ibinyoma, ibintu vyinshi. Nagira ndakubwire nti wewe rero uribaza ngo ngo aha birarekuwe, aha ntibirekuwe. Ekaye, ntaho birekuwe. Reka turabe muri Matayo 5. Matayo 5 aratubwira ijambo rimwe. Ni 27 gushika 20. Matayo 5 umurongo wa 27 na 29 niho hatubwira aya majambo ngo mwarumvise ko vyavuzwe ngo ntimugasambane, ariko jewe ndababwira yuko umuntu wese araba umugore akamwifuza aba amaze gusambana nawe mu mutima wiwe. Ijisho ryawe ry'iburyo niryagutsitaza urinogore, urite kure. Vyokubera vyiza ufa ijisho ryawe rimwe hako umubiri wawe wose wotabwa muri Gehonomu. Ico dutinya hanini, ico twanka, nuko umubiri wacu, nuko twotabwa muri Gehonomu. Iki gisomwa kirabitubwira neza. Icaha kiradushisha inzira. Ntitwagenewe Gehonomu, twagenewe kuzoja mw'ijuru. Twagenewe kuzoja mw'ijuru. Nk'uko tubisoma, Imana iratubwira iti nimureke no kujana n'abo bagenda ukutariko. Reka tusome muri Abikorinto 5. Abikorinto 5 duhere ku murongo wa mbere. Yuko muri mwebwe hariho ubusambanyi, kandi ubwo busambanyi butoba no mu banyamahanga, ni ukuvuga mu batizera. Umuntu gucika mukase ngo amwabire, gucikiza mukase ngo amwabire, namwe mukikakisha ntimubabare nk'uko mwari mukwiye, kugira ngo uwakoze ico caha akurwe muri mwebwe. Kubwanje naho ntari ku mubiri, ariho ku mubiri, ariko ndiho mu mpwemu, nahejeje gutsindisha uwakoze ibimeze gutyo, nk'aho ndiho. Mw'izina ry'Umwami Yesu, mwebwe n'impwemu yanje dukoranye dufise ubushobozi bw'Umwami wacu Yesu, guha Satani umeze atyo, kugira ngo umubiri wiwe uranduke, ubugingo bwiwe buze burokoke, kandi umunsi w'Umwami
Yesu, muze burokoke ku munsi w'umwami Yesu. Ego, nariko ndavuga nti ntihakagire ibibahushisha inzira. Ubu rero umuntu ashobora gukora ibintu bimuhushisha inzira. Muri ivyo harimwo ubusambanyi, muri ivyo harimwo kutumvira, muri ivyo harimwo kuborerwa, harimwo kwiba, harimwo gusenga ibigirwamana n'ibindi vyinshi. Ibi uzovyibutswa iminsi yose, biri muri wewe, waravyumvise. Ego, twumvise umukozi w'Imana, yari umukozi w'Imana vy'ukuri, ariko ntiyumviye. Hanyuma ico yabonye nuko yisanze intambwe iriyadukiza, iraza iramwica. Bigaragara yuko iyo ntare nta nubwo yari iyo ntambwe nta nubwo yari ifise ariwe muntu ariwe yari afise inyama nyinshi. Kumbure iyo farasi ariko aragira ko ishobora kuba yari ifise n'inyama nyinshi, ariko ntiyanariye n'inyama. Yariye, yishe uwo muntu, iraheza irararama. Mbibutse inshuti yanje yuko hariho abantu batazoja mw'ijuru. Abatazoja mw'ijuru ngo n'abagabitanye, uko tubisoma mu Bikorinto ba mbere 6 kuva kuri 9, ngo ntimuzi yuko bagabitanya batazoraga ubwami bw'Imana. Ntimuzimire. Abashakanye canke abasenga ibigirwamana canke abasambanyi canke abagabo basambana n'abandi bagabo canke abagabo canke ibisuma canke abipfuza canke imborerwa canke abatukana canke abanyazi, abasahura, ntibazoragwa ubwami bw'Imana. Wavyumvise inshuti yanje, ntihakagire ikigutesha inzira. Nuko Yesu yabwiye intumwa ziwe ati yonja murahazi, nabo bati nihehe. Ariko Stefano we yarahabonye. Stefano yarahabonye igihe bariko bamutera amabuye, yabonye Yesu ahagaze iruhande mu buryo bwa se. Yarabibonye, kandi aho hantu natwe tuzohaja. Twarahumvise, dushaka kujayo vyanse bikunze, kuko niho twateguriwe. Ego, ndanezerewe no kukwibutsa yuko ibi bintu vy'agakiza Yesu yapfiriye abantu bose. Mu bana niho bakunze kuririmba ngo Yesu yapfiriye abana bose bo muri iyi si, abahindi n'abazungu natwe abirabure, Yesu yadupfiriye uko tungana. Mbega uti bisigura iki? Ico bisigura ni ukuvuga yuko wewe ukiriho, ukiri mu buzima, urafise ububasha bwo kuba umwana w'Imana, wo kuzoronka kuri urwo ruhara, kuko ngo ni naco kimutebeje kugaruka, kuko ashaka yuko abantu bose bakizwa. Ijambo Yesu yabwiye intumwa bari kumwe, yababwiye ati ntimuhagarike umutima, ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanje munyizere. Muhira kwa Data hari amazu menshi, iyo aba atariho mba ndabibabwiye, kuko ngiye kubategurira ahanyu. Kandi ko
ko ngiye kubategurira ahanyu, nzogaruka kubajana iwanje, ngo aho ndi namwe abe ariho muba. Amen. Kandi yongeye ko ababwira ati ati inzira Yesu arababwira ati ni jewe nzira no kuri n'ubugingo, ntawe ushika kuri data ntamujanye. Aha turongeye turabivuze turabisubiyemwo, nta yindi nzira iriho abantu bashobora gukirizwamwo. Uwuje avuga ibintu binyuranye n'ibi muramwitondere canke mumubwire azosubire kubitohoza neza iyo yavyumvise, kuko twebwe amajambo dusoma twabwiwe kandi twasubiriwemwo naya, kandi nta wundi agakiza kabonerwamwo, kuko atarindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu dukwiye gukirizwamwo. Ibi biri mu vyakozwe n'intumwa 4:12. Uwo nawe si uwundi ni Yesu Kristo. Kuko ndashaka kandi kubararikira iyo musoma ijambo ry'Imana ngo mwitonde mushike aho rihera, kugira mwumve intango n'iherezo ry'iryo jambo, nimwumve igice. Ariko twe turanezerewe nuko Imana yarungitse umwana wayo Yesu Kristo ngo umwizera wese ntazapfe rubi, ariko azabone ubugingo budashira. Muri Kristo rero twabonye ubugingo budashira. Inshuti yanje mugenzi, nubwo tutarabonana ku mubiri, kumbe tutazobonana tukiriho hano mw'isi, tuzobonanira kwa data mw'ijuru. Kandi ivyo ntibizoba kera, kuko ibimenyetso vyaramaze kugaragara vyo kugaruka kwa Yesu. Mbega bizogenda gute? Kuri runo rubuga uzohigira vyinshi. Ingene biteguwe nuko umwami Yesu azogaruka ku bicu, azoza gutora abapfiriye mu kwizera muri we, n'abandi bapfiriye mu kwizera mu bihe vy'igihe vyaheze, aho ni bamwe mwagiye mwumva. Hanyuma abo azoza kubatora, azoza ahagarare mu bicu, inzambe niyavuga y'umumarayika, abasinziriye muri Kristo bazokwikangura baduge ubwa mbere. Natwe tuzoba tukiriho turi bazima tuzohindurwa, imibiri yacu izohinduka. Iyi mibiri yo gupfa twari dufise izokwambara ukudapfa, natwe tuduge mu kanya n'isase nk'ako gukubita ubugohe. Hanyuma tuzoca twibanira n'umukiza wacu ibihe bidashira. Amakuru dusomye ijambo ry'Imana ritubwira yuko inyuma yaho abantu batazoba bari biteguye bari bakiriho bazobandanya babaho, nubwo ibihe ngaha kw'isi bizoba bimeze nabi, birimwo intambara, birimwo amagorwa, birimwo indyane, birimwo indwara n'ibindi vyinshi. N'ivyo bihe ntibizoteba, bizomara hagati y'imyaka 3 n'inusu na ndwi. Ndafise ico ndabivugiye, ariko ntibizorenza imyaka 7. Hanyuma umwami Yesu azoheza agaruke hano kw'isi, azananye n'abamwizeye, abaherutse kuduga, yabateguye, kuko hazoca haba ya ntwaro ya Yesu Kristo kw'isi y'imyaka 1000. Hanyuma n'inyuma y'imyaka 1000, novuga nti amateka y'isi ntazoba arahera, kuko hazokwaduka n'iyindi ntambara
hanyuma hazokwaduka n'izuka rya bose ry'abasigaye, n'imanza zizocibwa. Biravugwa ko tuzociye imanza, natwe tuzoba mu baca imanza nitwasangwa natwe tugororotse. Hanyuma hazoca hatangura rero ubugingo budashira. Ariko ivyo biracari kure gushika kuri ico hari intambara zibiri zitegekanijwe. Hari imwe bavuga yuko ishobora kuba ari izi iriko iraba, ariko nta vyemeza dufise. Intambara ya Harmagedo, yego, hari intambara zibiri nayo nyene izoba. Ivyo bice ntidukunze kuvyitwarika rwose, kuko nivyo birakenewe ko tubimenya, ariko ahanini dukeneye kumenya ico dutabara n'ico dukiza n'iki. Muri Bibiliya ubwaho haranditse ngo hahirwa abazoba mu mugabane w'abazozuka ubwa mbere. Natwe rero nivyo twifuza kandi nivyo tubasabira. Nuko inshuti zanje, bene data, wowe ukiri muto ushobora guhendwa uti reka mbe ndifasha uku, mbe ndabesha, canke mbe ndagira, mu Gifaransa bavuga ngo mbe ndaprofita, mbe sinzi bavuga ngo kurya mbege. Ego, ni ukuvuga aha urupfu ntirusezerana, kandi abapfuye ibindi ntibibe bikibaraba. Oya, bazoca baja gusinzira, basinziye bapfiriye mu mwami bazoba mw'izuka rya mbere. Batamupfiriyemwo naho bizoba ukundi nyene, nk'uko ijambo ry'Imana rivuga. Ndabipfurije rero umunsi mwiza. Hari uwigeze kumbaza ati mbega none iriya Tanganyika wayikuye hehe? Ubuhinga bwarateye imbere. Iyi ni ifoto, ni nk'uko dushariza, ni ifoto umuntu arondera akayishira ngaho, hanyuma bikatwibutsa ibihe vyiza ku biyaga, kuri Tanganyika canke ku bindi biyaga bikuru bikuru. Nuko rero Yesu abahezagire. Tuzosubira ejo canke ubutaha. Ndabakunda cane, ndabagumbiriye. Mubane n'Umwami Yesu. Mana uhoraho, Mana y'icubahiro, turagushimiye kuri aba bene data bakunda gukurikirana bino biganiro vyacu, kandi bikabubaka. Savye rero ngo bagire neza, ubatsindanishirize mu ntambara zabo zinyuranye. Mana, hariho abamaze gushira ukuboko nko mu mwimbe, ariko rero uko kuboko kuba kwanse kuvayo, umutima uri mu mutwe, kubera ko iyo nzoka yobarya ntibabizi ingene bizogenda. Savye rero ngo ubohore Mana abo bose bamaze gukorokera mu mwimbe, canke abo bose bahagaze ku manga, bagiriye neza, boye kugwa mu vyo bakura mu vyizigirwa, ariko bakubone wewe. Urakoze umutabazi wacu, urakoze Mana uhoraho, turabisavye tukwizeye Mana, kandi turagushimiye. Mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo dusavye, amen.